Good afternoon, participants, and welcome back to the afternoon session. For those of you who are still outside, please come back in and take a seat. We will begin in a few minutes. We're waiting for all the panelists to arrive, and then we will right away begin our third and last session. Okay, welcome once again to the first Thailand-Spain Forum on Tribuna. My name is Walaya. I'll be your MC for this afternoon. As we have all the panelists with us, may I invite the moderator, Ms. Carmen Pastor, Academic Director, Instituto Cervantes, and all the panelists on stage, please. Thank you. For your information, this session will be conducted in Thai and Spanish with simultaneous interpretation. So those of you needing interpretation services, the earphones are available outside, but with limited number of them. So please bear with us if you cannot get hold of one. Thank you. Muchas gracias y buenas tardes. En primer lugar, muchísimas gracias a los organizadores, a la Casa Asia y al Ministerio de Asuntos Exteriores tailandés por esta invitación, por invitarnos a participar en este foro y en concreto en este coloquio en el que hablaremos sobre la promoción de la lengua y de la cultura españolas en Tailandia y de la lengua y la cultura tailandesa en España. Y lo haremos en diálogo con los doctores Prairin Sima, profesora de la Universidad Ram Kamaeng,
con Javier Galván, director del Instituto Cervantes de Manila, con Kitichai Sutasinibon, profesor de la Universidad Srinacarimvirot, disculpen mi mal tailandés, y con Surat Yongda, asistente del presidente del Bundit Patanasilpa Institute del Ministerio de Cultura. Bueno, tal y como nos han propuesto, primero pasaremos a hacer una breve exposición, cada uno de nosotros, sobre el tema que ocupa esta mesa y posteriormente tendremos un coloquio al que les invitamos a participar con sus preguntas. Si me permiten, empezaré presentándome. Yo me llamo Carmen Pastor, soy la directora académica del Instituto Cervantes, una institución pública sin ánimo de lucro creada por el Gobierno español en 1991 para la promoción universal del español, de su enseñanza, estudio y uso, así como para difundir el patrimonio lingüístico y cultural de la comunidad hispanohablante. Su Majestad, el Rey de España, ostenta la presidencia de honor y la presidencia ejecutiva la ejerce el presidente del Gobierno español. En España, en el Instituto Cervantes, tenemos dos sedes, una en Madrid y otra en Alcalá de Henares, cuna del escritor Miguel de Cervantes, el autor de Don Quijote de la Mancha, que da nombre al instituto. En el exterior, el Instituto Cervantes está presente actualmente en 92 ciudades de 47 países de Asia, África, América, Oceanía y Europa. El Instituto Cervantes trabaja para la difusión de la lengua y la cultura españolas con el objetivo de fomentar el mutuo conocimiento entre los pueblos para conseguir un mejor entendimiento y colaboración entre países. Y sus actividades fundamentalmente se centran en impartir cursos presenciales de español y en línea, impartir cursos de catalán, gallego y vasco, las otras lenguas oficiales del Estado español, organizar e impartir formación para profesorado de español, certificar a través de su diploma de acreditación docente del Instituto Cervantes la competencia como profesor de español, poner a disposición del mundo una red de 60 bibliotecas y una biblioteca electrónica, organizar en todo el mundo más de 7.000 actividades culturales anuales, certificar el nivel de dominio del español a través de diplomas como el DELE y el SIELE, acreditar la calidad de centros de enseñanza de español como lengua extranjera, apoyar el hispanismo en el mundo o realizar investigaciones y publicaciones, en especial en el ámbito de la demolingüística del español en el mundo, como la publicación El español en el mundo, anuario del Instituto Cervantes, donde año tras año informamos sobre dónde se habla y se estudia español. Gracias a esos estudios, sabemos que entre las más de 7.000 lenguas vivas en el mundo actualmente, que se registran actualmente, el español es la segunda lengua materna después del chino mandarín. Se trata, pues, de una lengua de gran vitalidad que cuenta con más de 499 millones de hablantes nativos. Pero a los hablantes nativos los hablantes nativos se suman quienes han aprendido, heredado o adoptado la lengua y la dominan en mayor o menor grado, lo que nos da como resultado una cifra de más de 599 millones de personas que podemos comunicarnos en español en el mundo. Esto posiciona al español como la cuarta lengua en el cómputo global de hablantes después del inglés, del chino mandarín y del hindi. Y estas son las cifras de una lengua en expansión, con un continuo aumento de hablantes debido fundamentalmente a su crecimiento demográfico sostenido. Y de esos 599 millones de hablantes se incluyen los más de 23 millones de estudiantes de español como lengua extranjera que se ha podido contabilizar hasta ahora. Una cifra que sin duda es considerablemente mayor
pero carecemos de información universal o completa, ya que resulta muy difícil recabar cifras en algunos países o en academias privadas. Y de esos 23 millones de estudiantes, 8.000 se encuentran en Tailandia, y algunos de ellos en esta sala, en la que podemos ver algunos estudiantes de español, que estamos encantados que hayan venido hoy a escuchar esta sesión. Aquí en Tailandia, después nos lo contará Prairín, el aumento de estudiantes de español sube constantemente desde el inicio de su enseñanza en 1965 en la Universidad de Chula y desde que en 2008 especialmente el Ministerio de Educación tailandés introdujera el español como asignatura optativa en la enseñanza secundaria. El español es el cuarto idioma elegido mundialmente para su estudio como lengua extranjera, aunque como el resto de lenguas a gran distancia de la hegemonía del inglés. El español es también una lengua protegida por su carácter oficial en 21 países del mundo repartidos por América, Europa y África, con una geografía compacta de 19 millones de kilómetros cuadrados que la convierten en una de las áreas lingüísticas más extensas del mundo. También en las redes sociales, disculpen, esto se me ha colado. Ahora. Bueno, no importa. Le quería comentarles que en las redes sociales también es la tercera lengua más utilizada en el mundo, después del inglés y del chino, e incluso la segunda lengua más utilizada en plataformas como Facebook, Instagram, LinkedIn, Twitter o en YouTube, Netflix y Wikipedia. Ups, se ha vuelto un poco loco. En Tailandia, este era el 15.000. Bueno, aquí. En Tailandia hay unas 15.000 personas que hablan español. Entre estas 15.000, esos 8.000 estudiantes de español a los que aludíamos antes. Y en Asia, el Instituto Cervantes cuenta con 6 centros, en Manila, Nueva Delhi, Pekín, Shanghái, Seúl y Tokio, así como 3 aulas Cervantes ubicadas en las universidades de Hanoi, Kuala Lumpur y Yakarta. Lamentablemente, todavía ninguno en Bangkok, aunque esperemos que en un futuro próximo pueda tener el instituto presencia aquí en Tailandia y tal vez el director del Instituto Cervantes en Manila después nos pueda adelantar algo. No tenemos centro, pero sí que tenemos aquí, perdonen, es una versión antigua, tenemos un centro de examen DELE aquí en Bangkok y también tenemos un centro de examen CIELE. Además, aquí es muy activo. Es que totalmente loco. Perdón, hay en Tailandia 5 universidades que cuentan con lectorados de español de la ECID, la de Khon Kaen, Chiang Mai, Chulalongkorn, Thammasat y Ramkhamhaeng. Y además, para el próximo año académico se añadirá un 6º lectorado en la Universidad de Caseart. Asimismo, desde el Instituto Cervantes hemos desarrollado varias acciones para conocer y dar a conocer mejor la relación de este país con la lengua de Tailandia, con la lengua y cultura española. Y Tailandia es uno de los 17 países en los que el Instituto Cervantes ha dedicado una tribuna del hispanismo, la tribuna del hispanismo tailandés, un foro de encuentro de reputados hispanistas internacionales que dan a conocer la historia, trayectoria y especialidad de los estudios hispánicos en los respectivos países, pero que sobre todo pretende rendir homenaje a los estudiosos de las culturas hispánicas. La Tribuna del Hispanismo Tailandés se celebró el año pasado en el Instituto Cervantes en el marco de la Tribuna España-Tailandia que organizó Casa Asia. Y participaron en ella los hispanistas tailandeses Olan Preutisaranyont, Pasuri Luisakul y Nutida Rarribisud. Lo siento.
Tailandia también está presente en la serie audiovisual del Instituto Cervantes, Hispanistas en el Cervantes, con la entrevista a la hispanista tailandesa Pasuri Luesakul. Precisamente uno de los hispanistas tailandeses que recibimos en Madrid, Olan, recogió nuestra propuesta de hacer un estudio sobre el español en Tailandia y le agradecemos a él y muy especialmente al equipo de investigadores que ha conseguido reunir para realizar esta investigación, cuyos resultados publicaremos este año, en octubre, en el anuario del Instituto Cervantes de 2023 y posteriormente planeamos publicar un libro con todos los detalles de esta investigación. Junto con Olan componen este grupo de investigadores Prairín Sima, que nos acompaña hoy, y Alejandra Rodríguez, los tres de la Universidad de Ramkhamhaeng, Josefa Huete y David Gutiérrez de la Universidad de Chula y Pongpung Krainara de la Universidad de Thammasat. Aprovecho de nuevo para felicitar a este grupo de investigadores por este trabajo, cuyos resultados nos adelantará hoy mi colega aquí presente, Prairín Sima. Muchísimas gracias. Le cedo la palabra a Prairín para que nos cuente más sobre el español en Tailandia. Gracias. Buenas tardes, me llamo Prairín Sima y soy profesora de la Universidad de Ramkhamhaeng. Como ha adelantado Carmen, hoy voy a hablar de los resultados obtenidos del estudio que mis compañeros y yo hemos realizado tratando de la trayectoria y el estado actual de la lengua española en Tailandia. Pues de ese trabajo sabemos que las relaciones formales entre Tailandia y España comenzaron en 1870, cuando se firmó un tratado mutuo de amistad, comercio y navegación. Pues casi 100 años después de esta fecha histórica, el español fue introducido por primera vez en la enseñanza en Tailandia. En 1965, en la Universidad de Chulalongkorn, el español empezó a impartirse como asignatura optativa gracias a la iniciativa de la doctora Chinchanayo Sunthorn, catedrática en francés y jefa del Departamento de Lenguas Occidentales en aquel tiempo. Pues en 1967 esta misma universidad abrió un minor en lengua española y 8 años más tarde llegó el grado de español. Muchos de los profesores universitarios de español somos fruto de este grado. Y 39 años después de la creación de este grado, se estableció en 2014 un programa de máster, aunque en la actualidad ya no continúa en activo. Pues aquí tenemos la trayectoria del español en la Universidad de Chulalongkorn. Pues el inicio de la enseñanza de español en el resto de las universidades tailandesas, en orden cronológico, pues se presenta en esta diapositiva. Las 3 primeras universidades son las que tienen un grado en español. La Universidad de Ramkhamhaeng pues inició la enseñanza en español en 1975 y en 1999 abrió su grado en Filología Hispánica. Uno de los orgullos de nuestra sección de español de la Universidad de Ramkhamhaeng es que tenemos entre nosotros a la catedrática doctora Sawangwan Vivar, que está aquí presente en esta sala también. Pues la profesora es especialista en la literatura española y es la traductora de las 2 partes del Quijote, que como todos sabemos es la obra culminante de la literatura española. La Universidad de Khon Kaen empezó sus clases de español en 2001 y desde 2006 ofrece el grado en Filología Hispánica. Pues el currículo de esta universidad es eminentemente práctico porque prepara a sus estudiantes para trabajar bajo el eslogan Ready to Work. En la Universidad Thammasat se empezó a ofrecer el español como asignatura optativa en 2008. Un año después se abrió un minor y gracias a su rápido crecimiento, desde 2020 se ofrece el grado de Estudios Hispánicos y Latinoamericanos.
el único grado con este carácter en Tailandia y en el sudeste asiático. En el resto de las universidades, pues el español se ofrece como asignatura optativa o como minor, o en el caso del Colegio Internacional de la Universidad de Mahidol y de la Universidad Sinacarin Biro, también se puede estudiar el español como especialidad dentro del área de especialización o dentro del bloque de lenguas extranjeras. Pues en total, en la actualidad, hay 9 universidades en Tailandia que ofrecen el español en Tailandia. Y según los datos recogidos en el año académico 2021-2022, hay 43 profesores y 4.663 estudiantes. De los 45 profesores, 29 son tailandeses y 16 son nativos. Prestemos ahora la atención a las escuelas secundarias. Pues en 2005 el español empezó a impartirse en 6 escuelas adscritas a la Administración Metropolitana de Bangkok. Esas escuelas ya no ofrecieron el español, ¿no?, debido de cambio en la política educativa. Pero ese proyecto pues, fue uno de los factores que impulsaron al Ministerio de Educación tailandés a instituir el español en la educación secundaria a nivel nacional. En 2008, la Oficina de Comisión de Educación Básica incluyó el español como materia optativa en el currículo de educación secundaria superior por primera vez en la escuela de Triamudon. Creo que los estudiantes que están aquí son de Triamudon, ¿verdad? Muy bien. En 2009 se establece el español como una de las modalidades educativas de la educación secundaria superior. Otro hecho trascendental para la enseñanza del español en las escuelas secundarias es que este año el español se ha incluido por primera vez en la selectividad y 662 estudiantes lo han escogido para examinarse. Pues gracias a esta inclusión se puede esperar el incremento tanto en el número de estudiantes como en el nivel que alcanzan. Pues en la actualidad, creo que he pasado por esto, ¿no? Pues en cuanto a los docentes, pues existe un total de 33 profesores, 29 son tailandeses y 4 son nativos. Pues en la actualidad hay 25 escuelas, ¿no?, con 33 profesores que ya he mencionado y 3.394 estudiantes. 8 de las escuelas ofrecen el español como especialidad con un total de 493 estudiantes. Pasamos ahora a este mapa. Pues en este mapa podemos apreciar la distribución de las universidades y las escuelas que ofrecen el español en Tailandia. Pues como se puede observar, la región sur es la única que no cuenta con cursos de español. De hecho, la Universidad Príncipe de Songkhla, que está en el sur, empezó a ofrecer el español a sus estudiantes en 2006, pero dejó de hacerlo probablemente en 2013. Antes de pasar a tratar de la presencia del español en otros contextos, pues quería comentar aquí otros hitos importantísimos para la enseñanza del español en las universidades y en las escuelas tailandesas. Me estoy refiriendo a las ayudas que algunas organizaciones gubernamentales han otorgado para fomentar la enseñanza de español en Tailandia. Pues en primer lugar tenemos la Agencia Española de Cooperación Internacional para el Desarrollo, conocida también como la EFID. Según los datos que nos ha felicitado la agencia, desde 2002 se han otorgado un total de 156 becas a estudiantes y a profesores tailandeses. Sin embargo, con la ayuda de la profesora Sawang Wan, descubrimos que el programa de becas del gobierno español para los estudiantes tailandeses probablemente comenzó ya en el año 1967, es decir, 2 años después de la introducción del español en Chula. La ayuda de la EFID a las universidades tailandesas
llega también mediante su programa de lectorados. Desde 2002, la EFID ha enviado a Tailandia un total de 91 lectores. No menos importante es la ayuda que han brindado las organizaciones adscritas al Ministerio de Educación tailandés. Pues entre 2010 y 2013, la Oficina de Comisión de Educación Superior pues, otorgó becas a estudiantes tailandeses para realizar estudios de máster y doctorado en España. Entre estos años hubo 11 becarios y 6 de ellos se convirtieron en profesores en universidades tailandesas. Por su parte, la Oficina de Comisión de Educación Básica otorgaron entre 2013 y 2016 40 becas para realizar cursos de formación que llevarían a la obtención de certificado de profesionalidad de docencia, que es imprescindible para ejercer la enseñanza en las escuelas secundarias. Estas becas pues, proporcionaron también las oportunidades para hacer cursos de lengua y cursos de enseñanza de español en España. Al referirnos a los estudiantes con conocimiento de español en Tailandia, hay que tener en cuenta también a aquellos que estudian en las escuelas internacionales. Pues los colegios internacionales que cuentan con cursos de español son los que aparecen en esta diapositiva. En esos centros, los profesores que imparten clases de español son en su totalidad, casi en su totalidad, hispanohablantes nativos. Es destacable que en base a datos que hemos podido recoger en un número de escuelas con IB, el español prevalece entre estudiantes no hispanohablantes en comparación con las demás lenguas extranjeras ofertadas. Otro conjunto de estudiantes a tener en cuenta son los estudiantes que hacen intercambio en los países de habla hispana. En el caso de Tailandia, entre diversas organizaciones dedicadas a programas de intercambio internacionales, se destaca el EFS. Esta organización realiza intercambios con países hispanohablantes desde 1992. Pues desde tan fecha hasta 2022 han pasado por las aulas en dichos países 2.432 estudiantes tailandeses. Muy bien. ¿Y qué ocurre con los cursos de español fuera de la enseñanza reglada? Pues sabemos que en Bangkok hay 3 academias que se dedican exclusivamente a la enseñanza de español y que actualmente se encuentran en activo. Estas son Instituto Español, que cuenta con una media de entre 40 y 50 estudiantes de español. Bangkok Spanish School, de cuyo número de estudiantes no tenemos constancia. Y por último, Academia del Español, que cuenta con una media de entre 30 y 40 estudiantes. La Universidad de Chulalongkorn, la Universidad Thammasat y la Universidad Kasetsart ofrece también cursos para el público, que normalmente se imparten los fines de semana. En 2022, los cursos abiertos al público de Chula ofrecen el español a un total de 307 estudiantes, mientras los cursos de Thammasat y los cursos de Kasetsart contaron con 179 y 137 estudiantes respectivamente. Pues como ya ha indicado Carmen, calculamos que hay al menos 8.000 estudiantes de español en Tailandia y se espera que el número aumente en los próximos años. Pues a modo de conclusión quería destacar que el español es una lengua con una trayectoria relativamente corta en Tailandia, ¿no? Pero está ganando terreno a otras lenguas occidentales como el francés y el alemán. Y esto es gracias en buena parte a los esfuerzos y los apoyos conjuntos de varios sectores, que son las universidades, las escuelas, las embajadas y el Ministerio de Educación. Pero todavía hay mucho por hacer, mucho camino por recorrer para darle mayor presencia a la lengua y la cultura españolas en Tailandia. Para terminar, pues yo quería dar las gracias al Instituto Cervantes por la oportunidad, a Casa Asia y Tewo Warupakan Institute of Foreign Affairs por la organización de este evento, a todas las personas que nos han
proporcionado las informaciones para poder llevar a cabo este proyecto y a todos ustedes por estar aquí. Muchísimas gracias. Muchas gracias, Prairín. Cifras muy útiles que después podemos comentar en el debate. Quería ahora dar paso a Javier Galván, director del Instituto Cervantes en Manila y coordinador de los centros del sureste asiático del Instituto Cervantes, para que nos hable de esa promoción de la cultura en español en Asia. Muchas gracias. En primer lugar, agradecer a los organizadores por esta oportunidad de estar de nuevo en esta ciudad maravillosa de Bangkok y tener de nuevo la oportunidad de hablar a un público joven y entusiasta del español, como ya lo tuve hace pocos meses en Chulalongkorn, en las jornadas sobre ELE que organiza esta universidad. Bueno, primero, aunque ya Carmen ha dado unas más que pinceladas maestras sobre la trayectoria del instituto, pues voy a hacer un poquitín de historia sobre la presencia del Instituto Cervantes en el sudeste asiático. Y aquí quiero decir que no puedo estar más de acuerdo con lo que comentaba esta mañana el embajador de Miguel sobre esa realidad de ASEF y esa realidad de la Unión Europea, que son cosas concretas y reales, donde podemos trabajar, fijar objetivos y medirlo. Me ha encantado la sesión sobre el Indo-Pacífico, pero yo tenía la pregunta, ¿no creen ustedes que es demasiado académico, demasiado vasto? Ese concepto, por cierto, creado por los franceses, que son auténticos maestros en crear conceptos geopolíticos, como el de Latinoamérica, que Latinoamérica no existe, como todos sabemos, y pero con un éxito tremendo. Entonces ya todos hablamos efectivamente de Indo-Pacífico. Ya alguien ha dicho esta mañana Asia-Pacífico. Bueno, perdón, ya se nota que soy un poco mayor porque hablo de Asia-Pacífico. Vale, son principios teóricos importantísimos para los think tanks, para todos los que estamos en el servicio exterior, pero nosotros tenemos que ver realidades concretas, enseñar español a personas como la profesora Prairín, que nos ha demostrado que los tailandeses hablan de manera magnífica el español, infinitamente mejor de lo que nosotros podemos soñar hablar en tailandés algún día. Y esas son realidades muy concretas y a eso nos aferramos, lógicamente, en el Instituto Cervantes. Bueno, la historia, aunque hay que mirar al futuro, para eso estamos aquí, pero venimos de un pasado y efectivamente la historia de España en esta parte del mundo está vinculada a Filipinas, 333 años de presencia, y por eso en Manila ya había un centro cultural de la Embajada de España desde 1972, hace más de 50 años. Esos centros culturales dieron lugar a la red Cervantes, que se crea en el año 1991 y se crea en un momento en el que España, tras toda la transición democrática, tiene la suficiente fuerza, ímpetu, para salir al exterior, tras haber estado pues mucho tiempo, muchas décadas retraída en sí misma. Entonces, bueno, pues ahí tenemos en el año 92... las Olimpiadas de Barcelona, la Expo Universal de Sevilla, etcétera, y entonces cuando también España realmente lanza su red de institutos Cervantes en el mundo, pero durante muchos años el de Manila es el único en la región, bueno, Asia-Pacífico, Indo-Pacífico, como queramos llamarlo. Se crean aulas Cervantes, las aulas, como ha quedado dicho también, son centros de recursos en una universidad, pero con un alcance limitado. Se crean en Hanoi, Kuala Lumpur y Yakarta, y hasta hoy están operativas, pero realmente, aunque en el año 2000 se presenta un plan Asia, que lo presenta además en Manila el presidente del gobierno español, en aquel momento Aznar, digamos que no hay una estrategia clara, geográfica, de apertura de centros o de aulas en este caso, ¿no? Y podemos decir, bueno, pues en sudeste asiático no tenemos un aula en Bangkok, que quizá si hubiéramos hecho un plan estratégico en aquel momento hubiéramos podido hacerlo, pues quizá hubiera sido la primera opción, ¿no? Bueno, por distintas circunstancias se abrieron estas aulas y estamos de luego muy orgullosos de tener presencia en estos países.
También ha hablado ya Carmen, no voy a seguir, con la red de centros de examen DELE en la región, que es mucho más amplia. Y aquí simplemente un paréntesis, en Tailandia tuvimos solo 63 candidatos al DELE en 2022, que comparado, por ejemplo, con los 1.400 de Taiwán, pues también coordinados desde Manila, pues nos hace pensar que podemos trabajar mucho, ¿no? Trabajar mucho conjuntamente para poder ofrecer más de español a los tailandeses. Siguiente, bueno, esas son cifras de los DELE, vamos a ver, se ha ido. Siguiente. No. Bueno, quería simplemente comentar, a raíz de ese plan Asia del año 2000, Asia pues es lógicamente el continente más alejado de España, y así como España tiene una proyección en los años 90 muy fuerte en Iberoamérica, naturalmente Asia es más complicado. Pero en la década de los 2000 se abren una serie de centros en Asia, el de Pekín en 2006, Tokio y Shanghai en 2007, Nueva Delhi 2009, Sydney 2009, luego bueno, vienen las crisis, la crisis económica, etcétera, etcétera, la pandemia, y ahora estamos en proceso de abrir el centro de Seúl, que probablemente se abrirá ya en 2024 o finales de 2023. Y yo el siguiente que tengo aquí apuntado es un deseo, Bangkok, ¿no? Me dirán ustedes, ¿por qué no tenemos un Cervantes en Bangkok? Bueno, ojalá pueda haber un Cervantes en Bangkok, pues en un plazo no demasiado dilatado. Bien, esto en lo que se refiere a la presencia del Instituto Cervantes en el sudeste asiático. El Instituto Cervantes tiene como misión difundir la lengua española y la cultura en español. Es por eso que realizamos actividades conjuntamente, por supuesto, con las embajadas de España, de las que dependemos orgánicamente, pero también con las embajadas de los países de Iberoamérica. Para nosotros, pues es un proyecto de Cervantes, tanto representar una obra de Lorca, como representar una obra pues, de un autor iberoamericano. Celebramos, por ejemplo, el centenario de Neruda con las embajadas de Chile, con una profusión considerable, ya que lo que mostramos es esa unidad civilizacional en torno a una lengua y a una cultura. De hecho, 9 de cada 10 hispanohablantes están en Iberoamérica, o en las Américas, mejor dicho, y de ahí que no podamos ir solos en la difusión de la lengua española, sería absurdo. De hecho, la labor de las embajadas conjuntamente es muy importante, por ejemplo, para la instalación en los programas educativos, la instauración del español como asignatura. Estamos ahora en algunos países como Vietnam, mi compañero Antonio Matarredona lo sabe muy bien porque estamos trabajando conjuntamente para introducir el español en el bachillerato en Vietnam, por ejemplo. Acciones, como repito, que deben realizarse en conjunto. Dada la distancia que se comentaba esta mañana, la distancia geográfica y a veces también la distancia cultural, es necesario trabajar conjuntamente. Hablar de difusión cultural en sudeste asiático, de difusión cultural de España, pues es complicado por la escasez de los presupuestos, aunque cada embajada tiene una dotación para presupuestos para actividades culturales. Bueno, es realmente complicado organizar complejos programas. Por ello, creo que es muy importante el trabajar en red, el realizar actividades de manera conjunta. Es algo que es un ejercicio bastante interno nuestro, y aprovecho que está con nosotros el director general para bueno, pues proponer, digamos, que ese deseo que todos tenemos de trabajar en red, de aprovechar sinergias y de poder traer grandes nombres de la cultura española al sudeste asiático, es complicado, cada país tiene sus agendas, sus particularidades, pero yo creo que debemos hacer un esfuerzo, y desde ahora mismo quiero ya proponer para el año que viene a ver si podemos traer al menos 2 actividades, una
escénica, algún gran espectáculo y en este sentido, en este momento quiero recordar algo que ya hicimos y se propuso desde la Embajada de España aquí en Bangkok. Me estoy remontando al año 2005. Conseguimos traer a probablemente la artista española más importante en lo que a flamenco se refiere, que es Sara Varas. Sara Varas es un nombre ya mítico, llena los teatros en todo el mundo, y en 2005 precisamente por una iniciativa de la Embajada en Tailandia pudimos entre Tailandia y Manila traer a Sara Varas con todo su espectáculo, con toda su troupe de más de 20 personas, para tener pues, unas actuaciones memorables en Bangkok y en Manila en concreto. Por favor, la otra diapositiva. De manera más modesta, pero también hemos realizado en el pasado reciente algunas acciones conjuntas, como el Festival de Cine. En Manila pues, tenemos un festival de cine que llamamos Película, porque en filipino se dice igual, película, pero con K. Y este festival, que lo venimos celebrando desde el año 2002, en la época de pandemia, pues evidentemente no podíamos hacerlo en las salas comerciales y lo organizamos en línea. Y eso nos dio la oportunidad para hacerlo conjuntamente con Tailandia, con Australia también y con Malasia. Hay otros actores también, además de las instituciones de la Administración española, que pueden jugar un papel importante. Me estoy refiriendo en concreto, por ejemplo, a la Liga de Fútbol Profesional. En todos estos países del sudeste asiático hay una gran afición por el deporte español, por el fútbol en concreto. Me he encontrado taxistas en Bangkok que saben mucho más de la Liga Española que yo, y me preguntaban, pues no sé cómo quedó ayer el Villarreal, y yo sorprendido de su conocimiento en detalle de estos aspectos que también en sentido amplio se pueden entender como cultura. Creo que debemos apoyarnos y, por supuesto, en todo el tejido empresarial. Hemos tenido esta mañana al representante de Meliá, la cadena Meliá, que también está extendida en la zona, y indudablemente, dada la escasez de recursos, creo que la única manera de hacer más y mejor es trabajar de forma conjunta. También quiero felicitar de nuevo a Chulalongkorn, especialmente la sección de español, por organizar esos congresos o esas jornadas sobre el español como lengua extranjera, que a mí me ha habido el honor de inaugurar ya en 2 ocasiones. Bueno, dicen que no hay 2 sin 3, pero solo es un refrán español, no quiero que lo tomen al pie de la letra. Porque realmente otra cuestión muy importante es el poder unirse, el poder verse también de manera periódica a todos aquellos que trabajamos en la región, locales y españoles, iberoamericanos, por difundir nuestra lengua y nuestra cultura. Y Chulalongkorn, con estas jornadas se han convertido ya en jornadas regionales. Nosotros organizábamos en Manila los congresos de español como lengua extranjera de Asia-Pacífico. Hemos hecho 4 ediciones, si no recuerdo mal. La pandemia evitó que organizáramos la 5ª, pero afortunadamente Chulalongkorn, de alguna manera, casi de manera espontánea, pues ha tomado el relevo, y fue verdaderamente interesante el compartir con profesionales de difusión de lengua y cultura española en toda la región, incluso en otros países ya de fuera del sudeste asiático, compartir unas jornadas muy interesantes. Y también informarles e invitarles al congreso que está preparando nuestra aula en Hanoi. Será a principio del año que viene un congreso de español también como lengua extranjera en Vietnam. Espero que allí podamos también reunirnos. Bien, de nuevo, pues también quiero reconocer, ¿no?, o poner en relieve la labor que hacen las embajadas, la Embajada de España en Tailandia, que tiene representación tanto del equipo actual, con el embajador a la cabeza, como del equipo anterior. Ahí está coincidencia astral tan afortunada. Y de las otras embajadas en la región. Realmente serían ellos los que deberían hablar más o contar un poco la historia reciente de
la difusión de la cultura española en el país y en la región. Pero yo repito, quiero que aprovecho esta oportunidad para tratar de programar el futuro inmediato y, como digo, vamos a trabajar por lo menos para intentar traer una actividad escénica potente y también quizá algunos conferenciantes. Estoy pensando, bueno, yo soy arquitecto, pero creo que la arquitectura, aparte de ser pues una bella arte, reúne muchos elementos importantes, ¿no? Habla mucho de la cultura de un país y también son industrias culturales creativas que generan tejido comercial, etcétera. Hay empresas también potentes españolas en la zona, creadoras de infraestructura. Repito, como una conclusión de esta intervención mía es sobre todo que tenemos que trabajar en red y tenemos que trabajar evidentemente con la contraparte local, que es quien mejor nos puede decir lo que les interesa realmente, lo que más les interesa de nuestra cultura. Es fundamental tener ese retorno. Para ir acabando, el Centro de Manila puede servir de apoyo para canalizar y potenciar acciones coordinadas de difusión de la cultura española en el sudeste asiático. Si la coordinación institucional y la unidad de acción son en sí mismo deseables en cualquier situación, cobran especial relevancia en la zona del planeta más distante de España. La acción coordinada también, como decía, puede incluir a entidades españolas que operan en la zona en distintos ámbitos, tanto de la actividad económica como de la actividad cultural o actividad de ocio, podríamos decir, como comentábamos hace un momento, sobre fútbol, por no hablar de la gastronomía, ¿no? Ahí hay una reciprocidad también grande entre España y Tailandia. El éxito, se hablaba de los restaurantes españoles aquí, pero también el éxito de los restaurantes tailandeses en España, ¿no? Uno de mis favoritos siempre de hace muchos años es el Thai Garden de la calle Villanueva, donde con algunos de los presentes hemos tenido fantásticas comidas. En definitiva, creo que sería de gran utilidad para todos compartir estas ideas, españoles y tailandeses, así como la información de aquellos proyectos que diseñamos en nuestras respectivas demarcaciones que pueden trascender el ámbito nacional para pasar al ámbito regional y para desarrollarse sinérgicamente en varios países de la zona. Y nada más, quiero reiterar la disposición del Centro de Manila, un poco porque somos los más antiguos ya, con una historia que se remonta. Vamos a celebrar este año, o el año que viene, el 30 aniversario de la inauguración de los locales del Instituto Cervantes de Manila y nos encantará pues, poder coordinar esas acciones, como digo, que hago votos porque ya el año que viene pues, podamos tener algunas actividades de gran formato que vengan a la región. Quizá también trabajar en el Festival de Cine, quizá podemos también traer sobre todo películas recientes. Es más complicado traer películas de reciente factura porque todavía las productoras exigen derechos y hay que pagar también unos royalties, etcétera, pero repito, creo que la acción coordinada puede traer muy buenos frutos. Y ya finalmente, como decía Carmen, estamos trabajando para que haya una presencia real del Instituto en Tailandia, en Bangkok, y esperamos que pronto este proyecto que estamos desarrollando con mucha ilusión, la Universidad de Chulalongkorn y el Cervantes, pueda dar frutos y podamos tener muy pronto un aula Cervantes en Bangkok. Muchas gracias. Muchas gracias, Javier. Pasamos ahora al otro lado de la medalla, pasamos a hablar de la difusión de la lengua y de la cultura tailandesas en España o en Europa. Para ello contamos a dos invitados. Podemos empezar con el doctor Surat Yongda, asistente del presidente del Instituto Bundit Patanasilpa del Ministerio de Cultura. สวัสดีครับต้องขออนุญาตใช้ภาษาไทยนะครับคนไทยฟังก็สบายๆนะครับ
ต้องขอบพระคุณกระทรวงการต่างประเทศนะครับสถานทูตสเปนนะครับให้มาเล่าบรรยากาศของการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและการส่งเสริมวัฒนธรรมไทยในสเปนนะครับต้องบอกว่าตัวเองโชคดีนะครับที่ได้เดินทางหรือพาคณะเดินทางไปนำการแสดงนาฏศิลป์ไทยเนี่ยไปแสดงที่สเปนหลายครั้งแล้วก็ไปแสดงในกลุ่มประเทศที่ใช้ภาษาสเปนในละตินอเมริกานะครับไม่ว่าจะเป็นอาร์เจนตินาชิลีเปรูหรือเม็กซิโกนะครับต้องบอกว่าสมัยเป็นเด็กนะครับมีความปรารถนาที่อยากไปสเปนเนี่ยเพราะว่าดูภาพยนตร์อายุ 10 ขวบเนี่ยสมัยก่อนข่าวสารบ้านเมืองเราไม่ค่อยมีอะไรเราดูหนังที่เรียกว่าหนังกลางแปลงที่ฉายอยู่ที่วัดนะฮะมันมีหนังไทยเรื่องหนึ่งชื่อว่ามาทดอจอมเพี้ยนเด็กๆคงไม่รู้จัก จารุณีสุขสวัสดิ์เล่นนะฮะแล้วก็มันก็จะมีว่าจารุณีเป็นมาทดอแล้วก็ถ่ายที่สนามสู้วัวกระทิงที่มาดริดเราจำได้เลย10 ขวบอ๋อนี่เหรอประเทศสเปนนะฮะว่าปรารถนาว่าโตขึ้นเนี่ยฉันก็อยากจะไปเที่ยวประเทศสเปนที่ฉันเห็นในภาพยนตร์เหมือนกันนะครับแล้วก็ยุคนั้นมันไม่มีทีวีไม่มีข่าวสารก็จะมีหนังที่ฉายที่วัดนี่แหละฮะเป็นภาพยนตร์หนังที่เรียกว่าหนังกลางแปลงแล้วก็มีความประทับใจต่อประเทศสเปนนะครับจากการดูภาพยนตร์ว่าปรารถนาว่าโตขึ้นเนี่ยสักครั้งหนึ่งอาจจะต้องได้ไปซึ่งไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่าเพราะตอนนั้นอยู่ต่างจังหวัดนะฮะเป็นเด็กบ้านนอกแต่พอเข้ามาเรียนด้านศิลปะวัฒนธรรมการแสดงเนี่ยเราก็ได้ออกไปเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมนะครับยังต่างประเทศบ่อยนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นประเทศสเปนและใช้ภาษาสเปนนะครับต้องบอกว่าวัฒนธรรมไทยกับสเปนเนี่ยถ้าเราพูดกันจริงๆเนี่ยวัฒนธรรมสเปนเนี่ยมาฝังรากลึกอยู่ในวัฒนธรรมไทยเนี่ยไม่ต่ำกว่า 400 ปีนะฮะโดยเฉพาะพวกถ้าสายดนตรีนาฏศิลป์หรือการแสดงเนี่ยการเต้นรำเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ทางภาคใต้นะครับไม่ว่าจะยังมีชื่อคำว่ารำซัมเปงอยู่ทางภาคใต้ก็คือซัมเปงตัวนี้ก็มาจากคำว่าสเปนนะครับหรือว่าดนตรีของทางภาคใต้เนี่ยก็ยืนยันหรือทำนองดนตรีของชาวใต้ที่เป็นชาวมุสลิมเนี่ยก็เป็นดนตรีที่มีอิทธิพลของชาวสเปนมานะครับโดยเฉพาะเมื่อเราเอาการแสดงนาฏศิลป์หรือวัฒนธรรมไทยโดยเฉพาะสำเนียงดนตรีหรือการฟ้อนรำทางภาคใต้ที่เป็นชาวมุสลิมเนี่ยชาวสเปนค่อนข้างที่จะคุ้นหูและเข้าใจกันดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำว่าซัมเปงหรือคำว่ามาลากัสที่ยังอยู่ในระบำของชาวภาคใต้นะครับที่เรียกว่าลำมาลากัสเนี่ยนะฮะก็คือเครื่องดนตรีของชาวสเปนที่ยังทิ้งและหลงเหลืออยู่ในวัฒนธรรมภาคใต้ที่เป็นมุสลิมนะครับส่วนใหญ่การแสดงที่แลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรมนี่นะครับที่เราไปเนี่ยผมไปสเปนเนี่ยประมาณสัก5 ครั้ง 5-6 ครั้งโดยเฉพาะเป็นงานที่เกี่ยวเนื่องทำไมเราต้องจัดการแสดงไปนะครับต้องบอกว่าประเทศไทยกับประเทศสเปนมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันมากว่า500 ปีนะครับ2รัฐบาลไทยนะครับโดยเฉพาะหน่วยที่ส่งเสริมวัฒนธรรมและความมิตรภาพอันดีงามเนี่ย2 หน่วยก็คือของกระทรวงการต่างประเทศนี่นะครับแล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็จะเป็นหน่วยงานหลักนะครับในการที่จะเสริมสร้างความสัมพันธไมตรีอันดีนะครับการแสดงเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะสามารถได้เห็นมนุษย์ ผมบอกว่าต้องได้เห็นความเป็นมนุษย์หรือความเป็นคนนะครับจริงอยู่แล้วอาจจะได้ชมเรื่องของเดี๋ยวนี้ในยุคที่โควิดอาจจะเป็นออนไลน์เป็นซูมหรือเปิดภาพยนตร์หรือเปิดวิดีโอการแสดงให้คนชมแต่เมื่อไหร่ที่เราเป็นมนุษย์จริงๆไปแสดงต่อชาวต่างชาติหรือชาวโลกเนี่ยมันมีปฏิสัมพันธ์ของมิตรภาพมันมีรอยยิ้มมันมีสุนทรียะหรือมันมีความงามนะครับมันมีความเป็นมนุษย์ที่มีความสัมพันธ์หรือการที่เราได้เห็นมิตรภาพได้เห็นความจริงใจได้เห็นหน้าตานะครับได้เห็นรอยยิ้มได้เห็นความสุขของผู้ชมนะครับได้เห็นความสุขของผู้ชมที่ได้ชมการแสดงแล้วมีความสวยงามนะครับเพราะว่าการแสดงมันเป็นศิลปะที่ไม่ต้องใช้ภาษาก็ได้นะครับมันใช้ความรู้สึกหรือมันใช้ดูจากสัมผัสจากความรู้สึกในความงามนะครับปีที่ไปเนี่ยตั้งแต่ปี 2010 นะครับเปิดไปได้เรื่อยๆนะครับ
ที่ไปสมัยท่านทูตแอลนะฮะท่านบอกจะมาแต่ยังไม่ได้มา นะครับก็สิ่งที่เอาไปเนี่ยเราอาจจะงบประมาณที่สนับสนุนไปเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่เราก็สามารถนำนักแสดง1บางทีเราก็ไปได้จำนวนหลายๆคน2เราก็ไปได้จำนวนน้อยคนนะครับแต่ว่าเราจะต้องนำเสนอความสวยงามและการแสดงของไทยนะครับที่จะให้ชาวสเปนนี้ได้เข้าใจวัฒนธรรมไทยมากยิ่งขึ้นนะครับในปี 2010 ที่ไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของศิลปวัฒนธรรมและการแลกเปลี่ยนนะครับเราก็จะสร้างความสนใจอันดีต่อไปได้เรื่อยๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการนาฏศิลป์หรือการร่ายรำนะครับภาพที่เห็นอาจจะไม่ชัดนะครับเพราะเทคโนโลยีในยุค 2010 เนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเท่าทุกวันนี้นะครับก็อันนี้เป็นการแสดงที่ในโรงละครนะครับเราก็จะนำการแสดงที่หลากหลายของคนไทยเข้าไปให้ชาวสเปนได้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนาฏศิลป์ไทยแบบราชสำนักนะครับทำไมต้องเราจะนำเสนอของความงามของไทยในมิติต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภูมิภาคต่างๆของคนไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคกลางนะครับซึ่งเป็นนาฏศิลป์ในแบบราชสำนักนะครับไปเรื่อยๆได้เลยนะครับหรือแม้แต่การต่อสู้ของไทยนะครับซึ่งชาวสเปนจะชอบมากเพราะว่าการต่อสู้หรือศิลปะการต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นมวยไทยหรือกระบี่กระบองหรือฟันดาบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีอะไรที่ลุกเล้าตื่นเต้นน่าสนใจนะครับโดยเฉพาะมวยไทยอย่างเงี้ยก็เป็นศิลปะที่ทั่วโลกยอมรับว่าเป็นการต่อสู้ด้วยเป็นศิลปะด้วยเป็นกีฬาด้วยนะครับอีกอันนึงที่นำไปและชาวสเปนตื่นเต้นมากที่สุดก็คือการแสดงต้องบอกว่าสเปนมีความชอบอะไรที่เป็นระบำที่สนุกและรวดเร็วนะครับดนตรีอีสานเนี่ยนะครับจะเป็นดนตรีภาคอีสานเนี่ยจะค่อนข้างที่จะถูกใจต่อผู้ชมที่เป็นคนในกลุ่มประเทศสเปนหรือรวมไปถึงกลุ่มละตินอเมริกาด้วยนะครับจังหวะที่เร็วรุกเร้านะครับจังหวะที่มีเสียงกลองสนุกสนานเนี่ยจะเป็นอะไรที่ถูกใจกับผู้ชมนะครับในกลุ่มที่เราพูดมาถึงเนี่ยนะครับผมต่อไปได้เลยครับนะฮะนี่อาจจะเป็นการแสดงในภาคอีสานที่จังหวะลุกเร้าส่วนใหญ่งานการแสดงเราก็อาจจะเป็นการแสดงที่เป็นทั้งการแสดงแบบดั้งเดิมด้วยและการแสดงที่เป็นงานร่วมสมัยหรืองานคอนเทมพอรารีไทยด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นการแสดงในภาคอีสานซึ่งเราสร้างขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อจะให้ดนตรีเนี่ยจังหวะลุกเร้าเข้าไปนะครับไปได้เรื่อยๆเลยนะครับหรือแม้แต่ดนตรีอันนี้จะเป็นการแสดงภาคใต้ที่ผมพยายามเล่าให้ฟังว่ามันจะมีดนตรีความเป็นดนตรีที่ใช้ดนตรีเครื่องดนตรีทางสเปนเข้ามาใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงของไวโอลินหรือเสียงของเบนโจมั้งที่เป็นพินของภาคใต้นั้นนะฮะแกทำให้คนที่อยู่ในวัฒนธรรมสเปนเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้นหูมากนะครับอันนี้ก็เป็นการร่วมกันในการที่จะนำคนเข้ามาร่วมกับสาธิตด้วยความสนุกสนานนะครับคนที่จะเข้ามาร่วมได้มีส่วนร่วมนะครับในการละเล่นนะครับในงานแสดงของเรานะครับลำกลองยาวอันนี้ลำเองนะครับ ลำกลองยาวนี่ลำเองนะฮะอันนี้ก็เป็นการแสดงที่สนุกอันหนึ่งนะครับค่อนข้างที่จะการแสดงที่นำไปนะครับก็จะเป็นค่อนข้างที่จะเป็นจังหวะที่สนุกลุกเร้าตื่นเต้นนะครับอันนี้ท่านอดีตปลัดกระทรวงการต่างประเทศนะฮะอันนี้เราไปในปี 2014 นะครับห่างอีก4 ปีอันนี้จะเป็นการแสดงเล็กๆสถานทูตอาจจะมีงบประมาณในการที่จะสนับสนุนอันนี้พ่วงเข้าไปกับการทำเทศกาลอาหารไทยนะครับเทศกาลอาหารไทยด้วยนะครับมีการเราจะเสนอมิติส่วนใหญ่ของไทยเราเนี่ยจะเผยแพร่เรื่องของอาหารนะครับกีฬาก็คือมวยไทยนะครับแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวนะครับแล้วแต่นโยบายว่าปีนี้เราจะนำเสนองานเทศกาลอาหารไทยนะครับงานเทศกาลอาหารไทยอาจจะจัดที่โรงแรมเมื่อกี้เราจัดการแสดงที่โรงละครนะครับซึ่งเป็นโรงละครที่สำหรับชมการแสดงแต่ว่าถ้าเทศกาลอาหารไทยเนี่ยประเด็นหลักของการเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมคือเน้นเรื่องอาหารนะครับส่วนการแสดงเนี่ยจะเป็นประเด็นเสริมนะครับเมื่อคนได้มารับประทานอาหารนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทศกาลอาหารไทยที่มาดริดนะครับแล้วก็เมื่อเทศกาลอาหารไทยอันนี้ก็เป็นการแสดงร่วมสมัยบอกแล้วว่าคนสเปนจะชอบอะไรที่สนุกและรวดเร็วนะครับการแสดงที่เป็นแบบ
ช้าๆเนี่ยอาจจะต้องพัฒนาให้เร็วมากยิ่งขึ้นอย่างนี้ก็เป็นการแสดงร่วมสมัยมากยิ่งขึ้นใช้ดนตรีสากลเข้ามาร่วมในการแสดงและ2เราก็เอาการแสดงที่ถ้าพูดถึงอาหารก็เอาการแสดงอะไรที่มันเชื่อมโยงกับเรื่องของอาหารได้ใช่ไหมครับชุดนี้ก็จะเป็นเรื่องของขวัญข้าวเรื่องของข้าวไทยนะครับเป็นการแสดงที่เราสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ที่เกี่ยวกับข้าวเพื่อจะโยงกับอาหารที่เราจะใช้เสิร์ฟในการแสดงที่สเปนนะฮะก็คือเรื่องของข้าวนะครับอาหารที่เกี่ยวกับข้าวนะครับผมนะครับหรือเป็นการอาจจะมีบ้างที่เป็นการรำอวยพรนะครับเป็นการต้อนรับต่างๆนะครับอันนี้โนราใต้นะครับอันนี้ก็บอกแล้วว่าจังหวะของโนราเนี่ยก็จะมีการสนุกสนานอันนี้จะเป็น2014จะไปชุดเล็กนะครับไป4คนนะครับเมื่อ2010เนี่ยไปประมาณ12คนนะฮะอันนี้จะไปแค่4คน4คนก็จะสามารถแสดงได้นะครับแล้วก็แสดงในโรงแรมนะครับแล้วก็ผัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันใน1ชั่วโมง4คนต้องแสดงได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็แสดงให้ผู้ที่มารับประทานอาหารในโรงแรมนั้นน่ะได้กินอาหารไปด้วยอาหารกายไปด้วยแล้วก็ได้กินอาหารใจไปด้วยคือชมการแสดงของนาฏศิลป์ไทยไปด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการแสดงก็จะเน้นสนุกสนานในทางภาคอีสานที่เรียนให้ทราบนะครับมีการให้ผู้ชมชาวสเปนได้มาจอยกันนะครับว่าจะเป็นเรื่องของการรำวงนะครับหรือท่ารำเล็กๆนะครับผมเนี่ยแค่4คนแต่สามารถแสดงได้1ชั่วโมงนะฮะ คือต้องสับเปลี่ยนกันไปวิ่งเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับผมครับอันนี้ก็ยังเป็นธีมเดิมใน2017นะครับก็คือเรื่องของ2014ก็คือเรื่องของอาหารอันนี้จะเป็นบูธที่บาร์เซโลนานะครับก็จะเป็นเรื่องของเผยแพร่อาหารไทยนะครับแล้วก็สินค้าไทยด้วยนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เป็นแรงดึงดูดใจก็คือการแสดงนี่แหละเมื่อจะมีดนตรีมีการแสดงก็จะชักชวนให้คนเนี่ยเข้ามาชมบูธของประเทศไทยมากยิ่งขึ้นนะครับเนี่ยครับก็อันนี้ก็อยู่ที่บาร์เซโลนานะครับจะสังเกตว่าพอมีการแสดงแล้วผู้ชมก็จะมีจำนวนมากนะครับเพราะว่าคนสเปนค่อนข้างที่จะเป็นคนรักสนุกนะฮะแล้วก็ชอบอะไรที่สวยงามนะครับก็ทำให้ดนตรีหรือนาฏศิลป์พอดังขึ้นมาเนี่ยแล้วก็จังหวะที่เร็วๆที่ผมบอกเนี่ยก็จะดึงดูดใจให้คนเข้ามาชมมากยิ่งขึ้นครับอันนี้ก็คือไทยไปได้เลยครับอันนี้2015นะครับก็ไปอีกนะครับไปแสดงที่สเปนแต่นี้เราไปที่เกาะเตเนริเฟ่ด้วยนะครับไปที่เตเนริเฟ่ด้วยนะครับที่โรงแรมจำชื่อโรงแรมไม่ได้นะครับก็เป็นเทศกาลไทยที่เตเนริเฟ่อีกเทศกาลหนึ่งนะครับเพื่อจะดึงดูดให้ที่เตเนริเฟ่เราจะเห็นว่าจะมีที่สวนน้ำนะครับโอเคครับเร็วเลยใช่ไหม โอเคได้เลยครับก็จะเห็นว่าเปิดไปได้เรื่อยๆนะครับเวลาน้อยแล้วนะฮะอีกอันหนึ่งที่นิยมชอบมากที่สุดซึ่งเมื่อกี้ท่านได้พูดถึงก็คือเรื่องของระบำสเปนที่จะมาใช่ไหมฮะต้องบอกว่าที่สถาบันผมเนี่ยมีสอนระบำสเปนด้วยแต่ว่าสอนไม่ได้มีครูผู้เชี่ยวชาญนี่เปิดไปเร็วๆเลยฮะไม่ได้มีเนี่ยนะฮะไม่ได้มีครูผู้เชี่ยวชาญเราอยากจะได้ครูผู้เชี่ยวชาญสอนนาฏศิลป์สเปนแดนสเปนบ้างนะฮะมาสอนที่สถาบันเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะเอามาใช้คือความสัมพันธ์อันดีของเราเนี่ยก็คือนาฏศิลป์และดนตรีนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะขอทางสถานทูตเนี่ยถ้ามีโอกาสในการจัดโครงการที่จะร่วมกันได้นะครับก็คือการส่งครูหรือส่งนักดนตรีที่จะมาเผยแพร่การสอนศิลปะการฟ้อนรำเต้นรำของสเปนนะครับที่จะให้นักเรียนนักศึกษาอันเนี้ยเรามีครูสอนแต่ว่าอาจจะเป็นแค่พื้นฐานของนาฏศิลป์สเปนนะครับแต่เราอยากจะได้ผู้เชี่ยวชาญของสเปนจริงๆนะครับเพราะว่าดนตรีนาฏศิลป์ทั่วโลกมีความสัมพันธ์แล้วมันสามารถที่จะถ่ายทอดกันได้นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เวลาจะมีการแสดงต่างๆเราก็จะชอบเอานักเรียนไปชมด้วยนะครับก็ในการเผยแพร่ศิลปะจริงๆมีหลายปีนะฮะที่ไปของงานของรัฐบาลนะฮะแต่เวลาน้อยก็คงประมาณนี้ไปก่อนนะครับขอบพระคุณครับ Muchísimas gracias, doctor Surat Yongda. Vemos la importancia de la danza tailandesa en la gastronomía. Tenemos también con nosotros para hablar de la lengua y culturas tailandesas al doctor Kittichai
Sutasinobon, profesor y jefe del Departamento de Currículum y Enseñanza de la Facultad de Educación de la Universidad de Rina Karim Virot. ครับก็เช่นเดียวกันกับอาจารย์สุรัตน์นะครับก็ใช้ภาษาไทยนะครับก็ฟังอาจารย์ทุกท่านที่กล่าวมาทั้งหมดนะฮะความจริงผม Amazing มากนะครับทุกท่านนะครับอยากทราบว่ามีท่านอาจารย์หรือท่านผู้มีเกียรติท่านไหนที่พอพูดภาษาไทยได้ไหมครับมีไหมครับยกมือครับมีไหมครับโอเคที่เป็นสเปนนะครับที่พูดภาษาไทยฮะโอเคครับอันนี้ผมจะพูดในมิติของการศึกษานะครับดูทุกท่านที่กล่าวมาทั้งหมดแล้วเนี่ยความจริงมันเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากเลยนะฮะสิ่งที่เห็นแล้วประทับใจมากเมื่อกี้ที่บอกหลายท่านบอกว่าสิ่งที่ประทับใจโดยเฉพาะสุภาพบุรุษของประเทศไทยน่าจะเป็นเรื่องของมีสักหนึ่งแมตช์นะครับที่ไปดูฟุตบอลที่สเปนนะฮะก็มีชื่อเสียงในระดับโลกนะฮะคราวนี้ถ้าพูดถึงการสอนนะครับผมจะมามิติของเรื่องการศึกษานะครับผมคิดว่าที่คุยกันทั้งหมดเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เรามีนักเรียนที่โรงเรียนเตรียมอุดมนะครับซึ่งน่าจะเป็นคนที่เป็นทรัพยากรมนุษย์ทางปัญญาที่ผมว่าถ้าอยู่ในเมืองไทยการเรียนภาษาสเปนในประเทศไทยน่าจะเป็นการเรียนที่โรงเรียนเตรียมอุดมนะครับที่น่าจะมีความเก่งกาจและทุกคนก็อยากที่จะไปสเปนนะครับคราวนี้ผมก็มองไปถึงว่าถ้าเราจัดระบบการศึกษานะครับเราอาจจะในมหาวิทยาลัยศรีนครินทร์วิโรธของเรานะครับที่ดูในรูปนะฮะเราสวยงามมากนะครับตั้งอยู่ในถนนสุขุมวิทนะครับซึ่งเป็นเมืองเศรษฐกิจนะครับแล้วเป็นรถติดที่สุดในประเทศไทยด้วยนะครับในแต่ละวันนะฮะก็ถ้าดูปุ๊บเนี่ยเรามี faculty นะครับเรามีเรื่องของคณะนะครับที่อยู่ในคณะมนุษยศาสตร์นะครับเรามีการสอนภาษาไทยการสอนภาษาไทยสำหรับคนสเปนสำหรับคนต่างชาติอยู่ด้วยซึ่งตรงนี้ผมว่าน่าจะทำให้เข้าใกล้วัฒนธรรมที่ได้มากที่สุดนะครับแล้วผมว่าเวลาที่จะติดต่อสื่อสารยิ่งถ้าคนสเปนมาในเมืองไทยเนี่ยผมน่าจะท่านผู้มีเกียรติหลายท่านยิ้มนะฮะก็อยากจะพูดภาษาไทยได้เพราะว่าหันไปอีกทางหนึ่งก็หาคนสเปนที่พูดภาษาสเปนได้น้อยนะครับเราก็จะมาเจอคนที่อยู่ในแวดวงสัมมนาเนี่ยนะครับอันต่อไปครับก็ถ้าสมมุติว่าจะมีปฏิสัมพันธ์หรือก็มีเรื่องของการทำ MOU กันในอนาคตนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของการศึกษานะครับโดยเฉพาะในมหาวิทยาลัยในสเปนนะครับที่เราจะมาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะครับก็จะมีที่คณะศึกษาศาสตร์เรานะครับเราจะมีการจัดการเรียนการสอนนะครับที่ให้นักเรียนได้เลือกที่หลากหลายมีโรงเรียนสาธิตตั้งแต่อนุบาลนะครับประถมมัธยมแล้วก็อุดมศึกษานะครับที่จะมีการแลกเปลี่ยนนะครับนักเรียนและนักศึกษากันได้ในอนาคตนะครับซึ่งเราก็คิดว่าเราชำนาญมากในเรื่องของการศึกษานะครับแล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ผลิตครูที่เก่าแก่นะครับที่เราภาคภูมิใจนะครับอันนี้ก็จะบอกว่าผมมีนิสิตต่างชาตินักศึกษาต่างชาติที่มาเรียนภาษาไทยฮะที่มาเรียนกับเรานะฮะที่ Faculty of Educationเขาเรียนเป็นคนจีนนะครับแต่เป็นคนอยู่ในภูมิภาคเนี่ยก็เป็นเรื่องของคนต่างชาติเหมือนกันนะครับก็ถ้าสมมติว่าคนต่างชาติมาเรียนหรือคนสเปนมาเรียนเนี่ยถ้าเราไปดูในประเทศสเปนนะครับเราก็จะมีเขยหรืออะไรที่เป็นสเปนนะครับที่คนไทยไปอยู่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับงั้นกระบวนการพวกนี้ถ้าเราเรียนรู้ภาษาไทยแล้วก็สอนภาษาไทยในประเทศสเปนได้หรือแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันได้นะครับก็น่าจะดีครับอันนี้นิดนึงครับพอถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่าอันนี้ก็คือคนต่างชาติคนจีนคนนี้ถ้าเปรียบคนต่างชาติที่เป็นสเปนนะครับเราสอนในกระบวนการนะครับอาจารย์ฟางเนี่ยเป็นคนจีนแต่พูดภาษาไทยได้เพราะฉะนั้นถ้ามองกลับไปในคนสเปนนะครับก็คือคนสเปนที่พูดภาษาไทยได้อยากจะมารู้วัฒนธรรมและระบบการศึกษาของชาตินะครับก็เข้ามาในการเรียนเราก็มีกระบวนการเรียนการสอนนะครับแล้วตอนนี้อาจารย์ทำเรื่อง doctoral degree นะครับก็ทำเรื่องของการศึกษาในระดับอุดมศึกษาที่เป็นด็อกเตอร์นะครับตอนนี้ก็ไปอยู่ที่มหาวิทยาลัยที่เมืองจีนแล้วนะครับน่าจะเป็นผู้บริหารแล้วนะฮะตอนนี้เวลาเรียนปุ๊บเนี่ยเรามีวัฒนธรรมอย่างนี้ครับ
เวลาที่มาเรียนภาษาไทยหรือมาเรียนที่ประเทศไทยเนี่ยสิ่งที่เรามองเห็นจากที่อาจารย์สุรัตน์และท่านอื่นที่บอกว่ามีการรำมีการทำอะไรแล้วเนี่ยเราพาไปที่ของจริงเลยครับอันนี้ผมไปบรรยายที่เชียงรายนะครับอันนี้ก็คือโรงเรียนบ้านเบ็ตตี้ดูเมนนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนในพระราชดำริของพระบาทของสมเด็จย่านะครับแล้วเราก็ไปดูว่าเป็นพื้นที่ห่างไกลงั้นเวลาคนสเปนไปก็จะเห็นวัฒนธรรมนะฮะถ้าเปรียบเทียบนะครับว่าเขามีการจัดระบบการเรียนการสอนได้อย่างไรเมืองไทยเนี่ยเราพูดภาษาสเปนได้น้อยนะครับแต่ความจริงถ้าในระบบของการศึกษาเนี่ยผมว่าถ้ามีการขยายที่มากขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเราดีขึ้นนะครับอันนี้อาจารย์ฟางทำวิจัยเรื่องการสอนภาษาไทยเชิงธุรกิจครับที่เป็นคนต่างชาติที่มาเรียนนะครับโดยใช้ภาษาไทยนะครับตอนที่ผมรับเป็นที่ปรึกษาในงานวิจัยในระดับดุษฎีบัณฑิตเนี่ยเราพบว่าผมก็ถามว่าถ้าคุณทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของระบบของพวกเศรษฐกิจก็คือการหารายได้ผมบอกว่าคุณจะเอาเปรียบคนไทยได้แค่ไหนหรือจะเอาแค่พอประมาณก็บอกว่าถ้าเป็นนักก็ซินเซียหรือเอาเท่าเทียมกันให้ค้าขายร่วมมือกันได้ผมรับทำแล้วก็เป็นที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์นะฮะใช้เวลาในการศึกษาเนี่ย3 ปีครึ่งในระหว่างนั้นก็มีโควิดนะครับอาจารย์ฟางเนี่ยก็คือนักศึกษาจีนคนนี้ก็มีครอบครัวครับลูกโตขึ้นพอดีครับแล้วก็จบการศึกษาครับดูต่อไปครับอันนี้ก็จะเป็นวัฒนธรรมนะครับผมว่าตรงนี้ท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ในประเทศสเปนน่าจะสนใจครับเรารู้จักไหมครับว่ากว่าเราจะมาถึงตรงนี้เราเห็นกระบวนการจัดการศึกษาหรือเราอยู่ในแวดวงที่มีคนไทยใช้ภาษาสเปนได้เยอะแยะเลยเนี่ยแต่บางทีเรามีวิธีการที่ในเมืองไทยเนี่ยเราก็มีระบบการศึกษาที่ส่งเสริมการสอนสเปนเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่ในตัวเมืองมากๆเนี่ยก็จะได้แค่คนกลุ่มหนึ่งแต่เนี่ยวัฒนธรรมที่อยากให้คนสเปนได้เห็นเนี่ยก็คือในระบบของ education เนี่ยถ้าจะรู้จักวัฒนธรรมหรือสังคมไทยที่เราจะติดต่อสื่อสารกันต่อไปเนี่ยเด็กพวกนี้นะครับก็ไม่ได้รับการสื่อสารแล้วครับแต่ผมว่าถ้าเรามีเรื่องระบบการศึกษาของสเปนที่เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เนี่ยเราจะแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับเด็กพวกนี้ได้ค่อนข้างมากนะครับอันนี้ในชนบทแต่ถ้าในเมืองเนี่ยเรามีโรงเรียนสาธิตที่เราก็มีระบบที่เป็นสากลที่เพียบพร้อมไม่แพ้โรงเรียนอินเตอร์นะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมของเด็กๆได้นะครับภาพต่อไปครับจะเห็นว่าตรงนี้อาจารย์ฟางก็เรียนรู้อย่างมีความสุขครับผมว่าคนสเปนถ้าได้มาเรียนรู้ในประเทศไทยเนี่ยคนไทยเฟรนลี่ครับแล้วก็อาจารย์ไทยก็ใจดีครับเพราะฉะนั้นถ้ามีระบบการศึกษาตรงนี้มันก็จะทำให้กระบวนการจัดการศึกษาของเราจะดีขึ้นนะครับแล้วก็รู้จักต่อไปเลยนะครับอันนี้ก็ไปอีกอันนะครับเราก็นอกจากการเรียนในระบบแล้วซึ่งมีทุกคณะก็สามารถที่จะแอพพลายได้เลยแต่มีการที่เป็นวัฒนธรรมประเพณีพวกนี้ครับผมว่าการอยู่ใกล้ชิดกับอาจารย์การที่รู้วัฒนธรรมแล้วก็เข้าใจซึ่งกันและกันเนี่ยน่าจะทำให้กระบวนการที่คนสเปนกับคนไทยเนี่ยมีมิตรไมตรีกันมากขึ้นแล้วก็ผมว่าจะมีประโยชน์มากขึ้นนะครับต่อไปครับอันนี้ก็เป็นความสำเร็จครับซึ่งปีที่แล้วครับวันนี้ก็น่าจะเป็น Associate แล้วนะครับ Professor แล้วอาจารย์ฟางครับเพิ่งรับปริญญาที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทร์วิโรธไปนะครับซึ่งตรงนี้ก็มีที่คนต่างชาติโดยเฉพาะผมว่าวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เมื่อกี้ต้องรับโดยตรงว่ามานั่งตรงนี้ปุ๊บเนี่ยรู้สึกงงมากครับเพราะว่าตื่นเต้นมากไม่รู้ภาษาสเปนเลยครับแล้วก็เครื่องแปลภาษาก็ยังไม่ได้แปลครับผมก็นั่งยิ้มไปแต่รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็รู้สึกว่าวันนี้เสี่ยงมากครับแต่ก็ได้มีโอกาสมาได้ดูว่าในการศึกษาระดับสูงนะครับโดยเฉพาะเด็กๆที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะครับนอกจากการเรียนการสอนภาษาสเปนแล้วก็การที่เราจะทำงานเกี่ยวกับภาษาสเปนบางทีเราอาจจะมีเรื่องของคอร์สของธุรกิจทางด้านภาษาไทยการแลกเปลี่ยนภาษากับนอกจากเป็นสเปนแล้วคุณอาจจะสอนภาษาไทยให้กับคนสเปนก็ได้เพราะฉะนั้นอาจารย์ฟางตอนนี้นะครับที่ผมรับผิดชอบอยู่ในการที่เป็น advisor อยู่เนี่ยตอนนี้ไปอยู่ประเทศจีนครับแล้วก็สอนภาษาไทยในเชิงธุรกิจให้กับคนต่างชาตินะครับเพื่อให้มาทำธุรกิจกับคนไทยนะครับตรงนี้เขาก็ล่ำสันแล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นนอกจากการที่อยู่ในมหาวิทยาลัยครับดูต่อไปก็จะเป็นความสำเร็จของเราครับตรงนี้ก็อยากเชิญชวนครับปีนี้ในเดือนวันที่16 กันยายนก็จะเป็นวันครบรอบ
ของมหาวิทยาลัยศรีนครินทร์วิโรจน์นะครับซึ่งเราก่อตั้งมาตั้งแต่ 1949 ครับทำประโยชน์ให้กับประเทศไทยแล้วก็สนับสนุนการสอนภาษาสเปนค่อนข้างเยอะนะครับก็ขอบพระคุณนะครับที่ให้โอกาสได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้วันนี้ครับขอบคุณครับ Muchísimas gracias. Nos quedan 10 minutos. Yo tengo varias preguntas para los ponentes, pero en realidad quería ver primero si en el público tienen algunas preguntas para darles prioridad. No sé si en el público hay alguna pregunta. Empiezo yo. Prairín, antes has comentado que el español aquí en Tailandia está en crecimiento, cada vez es más demandado y está ahora no solo en la universidad, sino este impacto que está teniendo la secundaria. ¿Hay suficiente profesorado de español para este nuevo boom? Pues no, no. Por ejemplo, la Universidad Casersa, ¿no?, que está en proceso de abrir su grado en español, quiere ampliar su plantilla, pero todavía no ha encontrado a nadie. Y algunas escuelas también dejaron de ofertar el español por falta de docentes. Así que creo que el nuevo proyecto, ¿no?, para el crecimiento del español en Tailandia pues será producir nuevos profesores, ¿no? ¿Cómo podemos ayudar con eso? Pues mediante programa de becas, por ejemplo, porque los graduados, ¿no?, tienen pocas salidas profesionales y sin becas es difícil continuar los estudios de posgrado en España, por ejemplo. Yo soy 2 veces becaria de la EFID y muchos profesores que están aquí también. Creo que es importante una ayuda, ¿no?, y un apoyo, sobre todo a los profesores de escuelas secundarias que tienen menos recursos. También puede ser de gran ayuda un curso de formación como el que organizó el Ministerio de Educación tailandés, ¿no?, porque para enseñar en las escuelas secundarias, como he dicho, necesitan tener el certificado de profesionalidad de docencia. Y a veces los graduados de nuestras universidades tienen que seguir estudiando, ¿no?, para obtener este certificado. Y tenemos que aceptar que pues, los profesores, la profesión no es la mejor pagada en el mundo, ¿no?, y no muchos pueden invertir en los cursos de posgrado o cursos de formación. Entonces creo que es importante la ayuda, las becas. Mis compañeros, Olan, por ejemplo, puede pensar que insisto demasiado en esto, pero creo que es importante, sí. Estamos pensando siempre en profesores tailandeses de español. ¿Hay cabida para el profesor hispanohablante que venga a Tailandia? Ay, sí. Hay que hablar con Pong Han, por ejemplo, que siempre tiene dificultad para contratar a profesores hispanohablantes nativos, ¿no? Si no vienen con la beca de la EFID, solamente permanecen un corto periodo de tiempo, 1 año, y luego se va, porque no recompensa, ¿no? Entonces, pues sí. Bueno, había pedido la palabra Antonio, pero a raíz de esto, de nuevo desde Manila, podemos además, ahora la formación en línea ha sufrido un impulso con la pandemia y repito lo que he dicho antes, ¿no? Vamos a hablar entre nosotros, y los cursos que hacemos de formación en Manila, pues podemos pensar en hacer un curso de este tipo. Quiero también hablar de algo que no dije antes, de la importancia también de la cooperación entre los distintos países de la zona. Me refiero en concreto, por ejemplo, a la acción de Thammasat, que nos visitaron con Pum Pum a la cabeza al Cervantes de Manila, y que estamos pensando la posibilidad de que profesores o alumnos, candidatos a hacer másters en España, vengan a Manila, les haríamos un curso a la medida para que puedan pasar el DLC1, ¿no? Entonces, de nuevo, es muy importante que hablemos entre nosotros y a lo mejor
podemos conseguir con una economía de recursos sin necesidad a lo mejor de ir hasta España, que es lo ideal, por supuesto, y la prueba, tú eres la prueba viviente, ¿no?, de la rentabilidad de una beca ECI, ¿no? Y vosotros, bueno, por supuesto, todo este equipo magnífico, repito, de profesores de español aquí, pero quizá con menos recursos podemos llegar muy lejos si nos coordinamos entre nosotros. Antonio. Sí, yo quería comentar en relación a los profesores de español que el Ministerio de Educación tiene varios programas que puede ofrecer profesores, pero en concreto el año pasado empezamos ya a traer auxiliares de conversación a las escuelas secundarias, vino una auxiliar y este año van a venir 4 auxiliares de conversación a escuelas tailandesas en secundaria. Y tengo que decir que nos han pedido más, pero eran escuelas que todavía no tienen programa de español y querían abrir el programa. Pero un auxiliar de conversación no puede abrir un programa. Entonces, sí que hay una demanda y en nuestra medida lo que podemos proporcionar ahora es auxiliares de conversación, pero también podemos ofrecer profesores visitantes. Estupendo. ¿Y qué tal, qué pasa con el tailandés? Dentro del español, una acción importante para nosotros es la lengua de herencia, es decir, que los hijos de emigrantes, expatriados, etcétera, mantengan la lengua y la cultura española en el país en el que están. ¿Qué pasa con las personas, los tailandeses que no viven en Tailandia? ¿Hay algún tipo de acción para que mantengan su lengua, su cultura en países extranjeros? น่าจะเป็นผมนะฮะที่อยู่ในฝ่ายผลิตนะฮะที่อยู่ในระดับอุดมศึกษาครับมีอย่างนี้นะครับก็คือความจริงท่านอาจารย์บอกว่าความจริงคนไทยเนี่ยอยากรู้ภาษาสเปนค่อนข้างมากนะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือบัดเจ็ตนะครับก็ทุนนะฮะงั้นถ้าสมมติว่าทุนในการให้การศึกษาจากสเปนนะครับที่มากขึ้นเนี่ยเด็กๆไทยก็จะมีโอกาสได้รับการศึกษาแล้วก็สนใจสเปนได้มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะผมว่าเด็กๆที่นั่งอยู่ด้านหลังเนี่ยผมว่าไม่ต่ำละ8-90อยากได้ทุนประเทศสเปนมากเลยใช่ไหมครับได้ไปอยู่ในสเปนอย่างเงี้ยครับและได้มาอยู่ถ้าในเมืองไทยในกระบวนการเนี่ยเหมือนกับที่เมื่อกี้ท่านผู้มีเกียรติบอกว่าเรามีครูแต่เราไม่สามารถที่จะมาสอนได้กับโรงเรียนที่นอกเหนือจากสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากังวลเหมือนกันครับแต่สิ่งที่จะแก้ได้ก็มีอยู่อย่างหนึ่งครับเรามีภาษาสเปนน่าจะมีคุณครูสเปนที่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้คนไทยตอนนี้พูดภาษาอังกฤษได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับตรงนี้ถ้ามี2มิติที่แปลได้นิดหน่อยเนี่ยแล้วผมว่าครูในการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับก็มีคุณครูในแต่ละโรงเรียนที่เป็นคุณครูภาษาอังกฤษแล้วก็ที่จะแอพพลายภาษาสเปนได้ตรงนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับและอีกประการหนึ่งคือความจริงผมอยู่ศึกษาศาสตร์นะครับซึ่งรับผิดชอบโดยตรงเหมือนอาจารย์ว่าเรามีมาตรฐานของครูสภาของเรานะครับที่คนจะเป็นครูเนี่ยก็ต้องมีใบประกอบวิชาชีพครูของคนต่างชาติด้วยงั้นตรงนี้สำคัญครับที่มีอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเราแก้ปัญหาตรงนี้ได้ไปทีละสเต็ปนะครับผมว่าเราน่าจะได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมทางภาษากันนะครับซึ่งตอนนี้ในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยผมคิดว่ามหาวิทยาลัยหลายแห่งเนี่ยมีคนที่มีความสามารถทางภาษาสเปนค่อนข้างเยอะแต่เราขาดรอยต่อที่คนไทยหรือคนสเปนที่อยู่ในการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับที่อยู่ในประถมมัธยมที่จะเข้าอุดมศึกษาเนี่ยเรามีรอยต่อมีแกลบตรงนี้ที่มันกว้างมากมันเลยทำให้ภาษาสเปนเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไงครับได้รับความนิยมค่อนข้างน้อยแล้วสุดท้ายถ้าเราไม่ได้มีซัพพอร์ตโดยกระบวนการของประเทศสเปนในเรื่องของการหางานทำก็จะมีปัญหาเรื่องของการหางานทำของคนไทยเหมือนกันครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็น่าที่จะเป็นไงครับช่วยกันพัฒนาเพิ่มขึ้นแล้วผมว่าการเรียนภาษาที่เป็นทั้งภาษาทั้ง2ภาษาเนี่ยนะครับน่าจะทำให้มีการพัฒนาแล้วต่อยอดทางความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันได้มากขึ้นนะครับขอบคุณครับ Inmaculada Riera, tenía la palabra. Muchísimas gracias, moderadora. Quería solo hacer una breve intervención para resaltar dos cosas. La primera es resaltar el magnífico trabajo que realiza el Instituto Cervantes en el mundo. Y el segundo, la apuesta decidida del Gobierno de España
por la difusión, por la promoción, por el impulso de nuestra lengua a nivel internacional. Y esto en un contexto donde también, aprovechando de los fondos europeos, hay una serie de programas y uno de ellos, el llamado PERTE de la lengua, que puede ser y será, y así se está trabajando, una magnífica oportunidad también para reforzar todas las acciones de difusión y de impulso de la lengua a nivel internacional. Este programa se enmarca dentro del Plan de Recuperación y Resiliencia del Gobierno de España con los fondos europeos y creo que es muy importante también identificar, ¿no?, qué oportunidades nos da este proyecto para reforzar un trabajo ya de excelencia que realiza el Instituto Cervantes a través de todas sus sedes en el mundo, y aquí tenemos, ¿no?, los ejemplos, Carmen, y sobre todo el compromiso que todos tenemos y que el Gobierno español tiene por nuestra lengua y por su difusión, porque es el mejor instrumento que une a los países, ¿no?, y de difusión y de posicionamiento también de nuestro país. Y la cultura ha de servir a ello. Así que muchas gracias. Muchísimas gracias, Inmaculada. No sé si hay alguna otra pregunta en el público. Ah, perdón. เรียนถามอาจารย์กิติชัยค่ะก็สวัสดีค่ะไม่ทราบว่าเรามีระบบการส่งอาจารย์สอนภาษาไทยไปเป็นผู้ช่วยสอนเหมือนกับที่เมื่อท่านหนึ่งได้เรียนว่าสเปนเนี่ยก็มีการส่งผู้ช่วยสอนภาษาสเปนไปตามโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษาเนี่ยค่ะอยู่บ้างทีนี้ไม่ทราบของไทยเราเนี่ยค่ะมีการส่งอาจารย์สอนภาษาไทยไปเป็นผู้ช่วยสอนอยู่ตามสถาบันการศึกษาในต่างประเทศบ้างหรือเปล่าคะทางมสวเรามีระบบนี้ไหมคะความจริงผมอยู่ศึกษาศาสตร์นะครับที่เป็นเรื่องของการศึกษาคราวนี้จะตอบแทนเพราะว่าเรามีคณะมนุษยศาสตร์นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของมนุษยศาสตร์เนี่ยเรามีการแลกเปลี่ยนนะครับอาจารย์ผู้สอนกันนะครับถ้าสมมติว่ามีอะไรที่จะช่วยติดต่อให้ได้นะครับที่คณะมนุษยศาสตร์ก็จะมีเรื่องของภาษาสเปนเหมือนกันฮะแล้วก็ภาษาต่างชาติอีกหลายๆภาษานะครับแล้วก็เราก็ส่งอาจารย์นะครับไปแลกเปลี่ยนทั้งด้านภาษาไทยและภาษาสเปนนะครับซึ่งตรงนี้ก็เราก็ทำ MOU อยู่เยอะมากนะครับไม่ใช่แค่ภาษาสเปนอย่างเดียวครับภาษาในเอเชียตะวันออกเนี่ยฮะเกาหลีใช่ไหมครับมีอาจารย์จบทางเกาหลีมาอย่างเงี้ยญี่ปุ่นหรือภาษาที่เป็นทางทั้งตะวันตกและก็ทางเอเชียเนี่ยเราก็มีอาจารย์ที่มีอยู่ในคณะนะครับแล้วก็สาขาที่เป็นภาษาต่างๆเนี่ยแล้วผมว่าในเมืองไทยก็มีอยู่หลายสถาบันนะครับที่มีกระบวนการพวกนี้ซึ่งตรงเนี้ยมันก็เหมือนก็เป็นกระบวนการที่น่าจะเป็นส่วนสำคัญและก็เป็นส่วนที่อาจารย์มหาวิทยาลัยเน้นนะครับในเรื่องของการแลกเปลี่ยนอาจารย์ซึ่งกันและกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่ามันก็จะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับแล้ววันนี้ก็มองเห็นท่านสนใจก็ผมว่าเราน่าจะมีการเริ่มต้นในเรื่องของกระบวนการศึกษาในระดับอุดมศึกษานะครับซึ่งเราก็ถ้าเราผลิตอาจารย์ได้เยอะๆในเมืองไทยเนี่ยผมว่าเราจะมีการขยายการเรียนภาษาสเปนได้มากขึ้นเมื่อเช้าขออนุญาตอีกนิดนึงนะครับเมื่อเช้านี้ผมสัมภาษณ์เรามีโครงการที่ผลิตครูนะครับแต่เราเอาเด็กยากจนที่ไม่มีโอกาสนะครับมาเรียนครูแล้วก็ให้บรรจุเข้ารับราชการเลยนะฮะสอน4 ปีเมื่อเช้าก่อนจะมาเนี่ยก็สัมภาษณ์เด็กนะครับที่ยากจนทั่วภูมิภาคของประเทศเรามีโครงการเพชรในตมนะครับก็เป็นนิสิตที่ยากจนแต่เก่งมากนะครับซึ่งตรงนี้ก็อาจจะแลกเปลี่ยนนิสิตกันก็ได้นะครับเพราะว่าภาษาอังกฤษเขาก็ดีถ้าไปสเปนเขาก็อาจจะเรียนรู้ภาษาสเปนด้วยแล้วก็แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยได้บ้างช่วงนี้เราก็มีนิสิตต่างชาติเข้ามาที่แม้กระทั่งคุณครูผู้ช่วยนะครับที่แลกเปลี่ยนกันตรงนี้ครับซึ่งผมว่าทุกสถาบันน่าจะมีค่อนข้างที่พร้อมนะครับน่าจะมีกระบวนการทั้งนี้ครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ Muchas gracias, Javier. Nosotros desde Casa Asia vamos a publicar en breve un estudio sobre la oferta de idiomas asiáticos en España. Yo animo a lenguas pues, que no hablan tantas personas como el inglés o el español,
a que no tiren la toalla, a que si llevan a cabo una política de promoción sistemática y ambiciosa, puede haber más personas interesadas en un idioma como el tailandés de lo que podría uno pensar. En ese sentido, nosotros siempre introducimos el tema de la lengua en nuestras tribunas porque entendemos que sin un cierto equilibrio, ese diálogo entre nuestros dos países va a estar muy desequilibrado. Por eso hemos promovido este estudio que, como digo, publicaremos en breve, estará accesible en nuestra página web y ahí hemos visto que el tailandés prácticamente en España no lo habla nadie, ni siquiera aquellos que se consideran expertos en la zona. Yo creo que la consideración de experto requiere al menos un dominio básico de la lengua que se habla en la región. Entonces, ya hablemos de expertos o del tailandés como divulgación, es necesario que mantengamos este tipo de diálogos, que junto con la promoción del español en Tailandia veamos cómo está el tailandés en España. Y eso es lo que, esa radiografía es la que ha hecho Casa Asia. Como digo, estará accesible en nuestra página web en breve y hemos visto que en el caso del tailandés pues hay mucho recorrido por delante. Así que yo animo pues eso, a las autoridades que estén aquí representadas o las que puedan tener este mandato, pues que realmente lo hagan efectivo en España, porque creo que habría más personas interesadas de lo que a simple vista parece que estamos. O sea, el español en Tailandia yo creo que tiene una gran pujanza, pero bueno, que el tailandés en España también tiene su espacio. Así que gracias, Carmen, por moderar esta mesa, y a todos los panelistas estamos encantados de ese tipo de diálogos sobre la lengua y la cultura. Muchas gracias, perfectas palabras para cerrar este panel. Muchísimas gracias a los doctores Sima, Galván, Sutasinobon y Yongda. Y estoy segura de que, como decías, la lengua y la cultura nos pueden ayudar mucho para entendernos mejor entre los pueblos y para acercarnos. Muchas gracias. Thank you very much on behalf of the International Study Center and the RIFA and the Thai co-host. I would like to thank our third and last panel of today's forum. Next, as I think we're going to invite all of you to join for the group photo. Yes, please. And next, I would like to invite Ms. Immaculada Riara, Director General of the Spanish Chamber of Commerce, to kindly deliver the closing remarks for today's forum. Good afternoon, Sawadika, buenas tardes, Your Excellency, ladies and gentlemen, dear Ambassador and Director General of North America, Eastern Europe, Asia and Pacific, Javier Parrondo, General Manager, Director of Casa Asia, Mr. Anuson, thank you so much. It's my pleasure
and a privilege to address you all with some closing remarks to this first Thailand-Spain Forum, which I am considering as a magnificent, excellent initiative to strengthen bilateral relations. Thank you, Javier, for that initiative, and thanks also to our Thai partners. Let me begin by sincerely thanking Casa Asia, the International Studies Center, and the Ministries of Foreign Affairs of Thailand and Spain for their kind invitation to participate in this event and for the opportunity to be part of this tribunal. And my recognition for the great organization of the forum, an initiative that has brought together representatives from both countries, public and private entities, to discuss on areas of mutual interest for Thailand and Spain, namely in geopolitical, economic, education, or cultural domains. I would like to underline the very high level of speakers and the very fruitful dialogue we have had at this first edition of the forum, and that will continue in the future. Although geographically distant, our two countries have built a strong partnership over the years based on shared values. Thailand and Spain are facing the common threats and challenges due to a new change at the international scenario, where economic recovery after COVID-19 is being put on hold by war and tensions on the market. But change are also opportunities for our countries and for our economies. We are not witnessing the deglobalization, but rather a reglobalization, where the Indo-Pacific is becoming the new center of the world's economic activity. The support of the internationalization of the Spanish economy and the Spanish companies is one of the main goals for the Spanish government and also for the Spanish Chamber of Commerce too. And with these objectives, we firmly believe in the potential of Asia-Pacific region and in Thailand as our partner. In that context, this first edition of the forum has been relevant and interesting, thanks also to the speakers, to whom we thank their interventions and the value of their contributions. Session 1 has enlightened us on how the region is evolving and how is facing the new challenges. And from economic point of view, our companies need to pay greater attention to Asia and should increase their presence here. Thailand can offer a good platform to do it. It's true that trade and investment with Thailand have still a large potential to growth. Bilateral trade is performing well, but more can be achieved in both directions. The Thai economy has the potential to growth, and entrepreneurs are the medium to drive to make it happen. Trade negotiations between Thailand and the European Union offers an opportunity to capitalize on their trade potential and deepen economic ties. That will be a win-win solution, hopefully starting by solving trade barriers. Thailand
has proven itself to be a dynamic force for regional multilateralism through the construction of ASEAN, and more recently through Joint Reset. Thailand will continue to shape modern, comprehensive, and high quality, playing a very important role in a global scale with its European partners. We are firmly committed to the values of multilateralism, economic integration, and commercial opening, which go beyond what is strictly commercial. And that is why the FTA with Thailand is so important. And that is why the reopening of FTA negotiations with Thailand will unlock the great benefits in trade and investment between our two countries, between the two parties. We, from Spain, strongly support these negotiations and look forward to more open and free trade. Please let me highlight in this sense the commitment and the high technological value of Spanish companies, especially in sectors that are a priority for your country, Thailand, such as infrastructures, renewable energy, water management are good examples, but also defense or security. Not to forget that today's forum has put the focus in one of the most promising sectors for cooperation between our two countries, tourism. In fact, Section 2 has given us the chance of sharing successful experience in this sector from both sides. Spain is not only the world's second largest destination for international tourism, but also a very relevant player in hotel management, technological services, and sustainable solutions in this field. Melia Group is a good example of this. Thailand is a regional leader and a global reference with best practices to learn about. It has been so interesting today to share and to hear the experience of Thai Hotels Association. We envisage areas of collaboration on business-to-business approach to develop in the future. Section 3, finally, has identified as a specific area of our joint agenda the promotion of our respective language and culture, and has helped us to understand how relevant this is, not only from a social point of view, but as key factor to enhance relations at all levels between Thailand and Spain. Dear ladies and gentlemen, dear friends, Spain's economy is gradually recovering from COVID-19, and Spain has a strong commitment with the internationalization and the competitiveness of our society and of our companies, especially also with medium and small companies. Many of them, this profile of companies, can be the right partners also for Thai companies. And now, and the next generation European funds have helped us to boost this model of growth with a real ambition for progress and sustainable growth, ambition shared by public and private Spanish sectors. From Spain's Chamber of Commerce, we firmly believe in the strength of the public-private collaboration. And this forum is the best example of this collaboration. Public-private collaboration is the most effective model to transform our economies,
making them more digital, more sustainable, and to advance in all future sectors in benefit of companies, economies, and societies. Finally, ladies and gentlemen, I would like to convey to you all of the Spanish Chamber of Commerce, a private organization which will be one important meeting point for companies of the two countries, working close to our embassy, ambassador, and with our commercial office. The Chamber of Commerce is not only aimed at supporting Spanish business here through services and networking activities. It is also a commitment to promote our bilateral trade and investment relations as the private arm of public diplomacy and the reference partner for the commercial office of the embassy, and the Spanish and Thai administrations in everything that has to do with economic mutual interest. To conclude, let me emphasize Spanish Chamber commitment to keep up our efforts in bringing Thailand and Spain closer. We are honored to have had the chance of participating in this first successful bilateral forum promoted by Casa Asia. Thank you very much, Javier. We share the strong commitment from Casa Asia and our government with Thailand and our bilateral relations, in which we are involved and committed. And for us, it will be an honor to host the new forum in Spain in 2024. Many items to discuss in the future around renewables energy, around water management, around infrastructures, agro sector, but also around research, about innovation and education. Many items to discuss, and that will allow us to strengthen our bilateral relations, to identify new opportunities to collaborate, and to know better each other, both countries. So, ladies and gentlemen, thank you so much. Congratulations to Casa Asia and the Thai partners. Thank you very much to our ministries, and see you in Madrid next year. Thank you, and Khop Khun Ka. Thank you so much. Thank you very much, Director General Riera. And now we have come to the conclusion of the forum. So on behalf of the Thai organizer, the Spanish partners, we would like to say thank you for sharing with us your energy, your ideas, and for being part of the important milestone in the relations between Thailand and Spain today. And we look forward to seeing you all next time in Spain. Thank you so much, and the coffee break is waiting for you outside. Thank you again. Thank you very much.